Awal sebenarnya gua mau ke situ bolo, tapi udah full. Jadi mau nggak mau kita muter-muter lagi ya bolo. Kita cari titikan yang berpotensial banyak ikannya. Dan setelah capek muter-muter, akhirnya gua memutuskan untuk cari titikan di pinggiran aja ya bolo, biar enak dekat warung. Semoga ada cintanya bolo. Hari ini gua menggunakan umpan lumut ya bolo dan cacing. Yang satu gua pasang lumut dan satunya gua pasang cacing ya bolo. Gua hari ini menggunakan 2 tegek seperti biasa. Semoga ada cintanya hari ini. Dan langsung saja kita lemparkan ya bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lempar cemplung.